Nino et l'arbre aux gouttes perdues. Il était une fois dans un petit village entouré de collines et de bois parfumés, un garçon nommé Nino. Nino avait 7 ans, des cheveux bruns toujours en bataille, comme s'il avait passé la nuit à rêver d'aventures dans les nuages. Il avait un rire contagieux qui faisait fondre les plus grincheux. C'était un enfant curieux, plein de vie, qui posait 1000 questions à la minute. Il aimait collectionner les cailloux aux formes étranges, construire des cabanes sous les tables et inventer des histoires de dragons végétariens qu'il chuchotait à ses peluches le soir venu. À l'école, il était celui qui défendait les plus timides, qui partageait ses goûters, qui dessinait des arcs-en-ciel, même les jours de pluie. Il avait un cœur grand comme ça, sensible aux émotions des autres, mais aussi très exigeant envers lui-même. Quand quelque chose ne se passait pas comme prévu, il en voulait souvent à son propre cœur, sans oser en parler. Mais depuis quelque temps, Nino riait moins. Il restait un peu plus longtemps le matin dans son lit, le regard perdu dans le plafond, parce que la nuit, quand tout le monde dormait, il lui arrivait quelque chose qui le rendait triste, confus et parfois même un peu honteux. Il se réveillait avec les draps mouillés. Malgré les sourires de ses parents et les mots rassurants, il ressentait à l'intérieur de lui un mélange étrange, un peu de colère contre son corps, un peu de peur que cela arrive encore, et un énorme besoin de comprendre, de se sentir capable comme les autres enfants. Nino ne le disait pas à voix haute, mais il rêvait qu'un jour, il pourrait partir dormir chez son cousin sans avoir peur. Il rêvait d'un matin où il se sentirait léger comme l'air, fier et libre. Un soir, alors que la pluie tambourinait doucement sur le toit et le vent fredonnait une berceuse dans les volets, Nino était blotti sous sa couette, les grands yeux ouverts dans le noir. La lumière de la lune dessinait des ombres douces sur le mur, et dans ses bras, son fidèle doudou lapin, tout usé, mais toujours prêt à écouter, semblait lui aussi veiller. Il y avait un silence tout particulier dans sa chambre. Pas un silence vide, un silence plein de pensées. Nino pensait à la nuit qui commençait, à son ventre qui faisait parfois des caprices sans prévenir, et à ce fichu pipi qui ne voulait pas l'écouter. Il caressa doucement l'oreiller raplapla de son doudou lapin et soupira. « Je fais de mon mieux, mais la nuit, c'est comme si mon corps faisait ce qu'il veut, » murmura-t-il tout bas. Une larme silencieuse se glissa sur sa joue, vite essuyée par son drap. Puis, comme un souhait jeté au ciel, il murmura, avec cette foi magique qu'ont les enfants. « Si seulement quelqu'un pouvait m'aider, un vrai magicien, ou une fée, ou même une sorcière gentille. » Il ferma les yeux un instant, s'imaginant une baguette lumineuse, un balai volant ou une voix qui saurait quoi lui dire. Il ne voulait pas une potion bizarre ou une formule compliquée, juste un peu de magie, de celle qui comprend, qui rassure, qui change les choses doucement, de l'intérieur. Et c'est alors justement que quelque chose changea dans la pièce. Une petite lumière bleutée apparut au coin de sa chambre, juste entre l'armoire et la bibliothèque. Elle dansait comme une luciole. Nino se frotta les yeux. Est-ce un rêve? Mais non,
la lumière grandit. Puis une voix à la fois douce et joyeuse résonna doucement. « J'ai entendu ton appel, petit Nino. Si tu veux, je peux t'aider. » Et sous ses yeux écarquillés, la lumière prit forme. Une silhouette fine, vêtue d'une robe parsemée d'étoiles filantes, avec une chevelure rousse et des yeux pétillants de malice. Sur sa tête trônait un chapeau magique un peu cabossé, qui semblait danser au rythme de ses pensées. Il émettait parfois des étincelles, comme s'il captait les chuchotements des étoiles. Perchée sur son épaule, une chouette toute ronde, aux plumes phosphorescentes, l'accompagnait silencieusement. Elle observait Nino avec douceur. Ses yeux brillaient comme deux lunes miniatures. « Je suis Gribuline, la petite sorcière au cœur d'eau, toujours prête à aider les autres avec mes sorts malicieux. Et voici Noméa, ma compagne de toujours. Elle veille dans la nuit et entend les rêves, même quand ils n'osent pas se dire. » Elle s'inclina avec élégance et son chapeau s'incline aussi, de travers. « J'habite entre les plis du sommeil et les soupirs des enfants, là où les rêves rencontrent la réalité. Et ce soir, si tu le veux, nous allons faire un voyage très spécial. Pas un voyage en avion, non, ni en train ou en bateau. Un voyage en toi. Un voyage où tu vas découvrir quelque chose de très précieux. Le pouvoir tranquille qui dort en ton cœur et qui peut doucement guider ton corps. » Gribuline s'approcha doucement, comme si elle dansait dans l'air. « Mais je ne t'y emmènerai que si tu le veux vraiment, Nino. Ce voyage, c'est le tien. Et la première magie, c'est celle du courage, qu'on a quand on dit oui, même tout bas. » Gribuline tendit la main. « Prends ma paume et ferme doucement les yeux. Inspire profondément et sens ton corps s'alléger, comme si tu devenais aussi léger qu'une plume, aussi calme qu'un nuage au-dessus des collines. » Nino sentit la chaleur de sa paume. Il inspira et un frisson doux parcourut tout son corps. Son ventre se détendit, son front aussi, et ses paupières devinrent toutes étendues. « Nous allons passer par la brume des rêves, » chuchota Gribuline. « Elle se cache juste derrière ta bibliothèque. » La pièce s'effaça un peu. Le lit devint un radeau flottant sur une mer de velours bleu. Les murs de sa chambre se transformèrent en brume douce et il flotta, tranquille, avec Gribuline, à travers une porte d'étoiles. Noméa volait silencieusement autour d'eux, comme pour protéger leur passage. Bientôt, Nino se retrouva au cœur d'un paysage merveilleux. Une forêt argentée, où les arbres brillaient doucement et où les feuilles chantaient comme des carillons. Une rivière de lumière serpentait entre les racines et tout sentait le miel et la lavande. « Bienvenue au bois des nuits paisibles, » dit la sorcière. « Ici, chaque enfant vient trouver la clé de ses nuits tranquilles. » En marchant dans la forêt, Nino regarda un étrange arbre tout tordu. Contrairement aux autres qui chantaient, celui-ci grognait et gémissait, et une flaque d'eau entourait ses racines. « C'est l'arbre des gouttes perdues, » expliqua Gribuline. « Il pleure chaque nuit, sans comprendre pourquoi. Il aimerait tant garder son eau bien à l'intérieur, comme les autres arbres,
mais ça déborde toujours. Nino s'approcha, intrigué. Une petite voix triste s'éleva du tronc. Je suis fatiguée. J'essaie de me retenir, mais la nuit mes racines bougent et je laisse tout couler sans le vouloir. Nino posa une main sur l'écorce mouillée. Il comprenait cet arbre. Ses mots résonnaient fort dans son cœur. Moi aussi, parfois, mon corps oublie de dire à mon pipi de rester tranquille la nuit. Je me réveille et c'est trop tard. L'arbre soupira de soulagement. Alors tu sais, toi aussi tu sais. Gribuline les regardait tous les deux, un sourire tendre sur les lèvres. Ce n'est ni une faute, ni une punition. C'est juste un corps qui apprend, un peu plus lentement. Et parfois, il faut un petit coup de main magique. La sorcière leva son bâton en cristal de lune. Il scintilla doucement, comme une respiration. Nino, veux-tu aider cet arbre à apprendre à garder son eau? En l'aidant, tu découvriras aussi comment aider ton propre corps. Le garçon hocha la tête. Gribuline fit apparaître une boule d'argile douce, chaude et parfumée comme un gâteau. Voici la formule de l'écoute. Tu vas la poser doucement sur les racines et lui chuchoter ce que tu ressens. Nino s'agenouilla. Arbre, tu n'as pas à avoir peur. Tu peux apprendre doucement, tranquillement. Tu peux respirer profondément et sentir que ton eau peut rester bien au chaud toute la nuit parce que tu es capable. Il posa l'argile qui se mit à briller. L'arbre frissonna, puis un doux son de cloche tinta dans les branches. Je sens que je peux essayer, chuchota-t-il. Puis Gribuline tendit à Nino un petit sac. Ce sont les graines de confiance. Plante-les ici et garde-en une dans ta poche chaque soir avant de dormir. Nino planta les graines autour de l'arbre et au moment où il posa la dernière, une grande lune argentée apparut dans le ciel. Elle leur souriait. Cette lune, dit Gribuline, sera ton alliée. Chaque nuit, elle veillera sur ton sommeil et elle murmurera à ton corps. Tu peux garder ton eau. Tu es prêt. Nino sentit une chaleur douce dans son ventre, un sentiment de confiance. Quelque chose avait changé. Tu peux aussi lui parler avant de dormir, ajouta Gribuline. Elle entend tout, même les tout petits chuchotements. Noméa, perché sur une branche au-dessus d'eux, ulula doucement, comme un souffle d'encouragement. Il est temps de revenir maintenant, murmura la sorcière. Elle souffla doucement dans un coquillage d'étoiles. Une brume douce les enveloppa. Nino sentit qu'il flottait à nouveau, plus léger encore. Il inspira profondément. 1, 2, 3 fois et rouvrit doucement les yeux. Il était dans son lit. Sa chambre avait retrouvé son apparence normale, mais sur sa table de nuit, il y avait une toute petite graine argentée. Et sur sa couverture, une minuscule plume de lune. Nino sourit. Il regarda la fenêtre, où la vraie lune brillait dans le ciel. « Je suis prêt, chuchota-t-il. Il ferma les yeux, mit la petite graine argentée au creux de sa main et la serra doucement, comme on garde un secret précieux.
Elle brillait à peine, juste ce qu'il faut pour ressembler à un soupir de lumière tombé du ciel. Nino inspira lentement, profondément, et sentit son ventre se gonfler comme une vague calme qui monte doucement sur le sable. Puis il expira tout doucement, comme si son souffle portait un message de paix à tout son corps. Une chaleur agréable se prolongea depuis sa paume, jusque dans ses bras, sa poitrine, son ventre. Une chaleur tranquille, presque magique, comme si la graine lui parlait sans mots. Dans son esprit encore un peu éveillé, il revoyait l'arbre des gouttes perdues. Il l'entendait chanter doucement, comme un remerciement. Il revoyait les yeux brillants de Gribuline, son chapeau cabossé qui clignotait doucement, comme pour lui dire « Bonne nuit ». Puis plus rien à penser, juste le souffle régulier, le corps bien posé, la couverture douce contre ses jambes, la graine dans sa main, et cette impression, toute neuve, d'être capable, prêt et apaisé. Ses pensées devinrent plus légères que les nuages, sa respiration plus profonde que la mer. Il glissa lentement dans le sommeil, comme une barque qu'on pousse doucement sur un lac d'argent. Et pendant qu'il s'endormait, le cœur tranquille, là-haut, dans le ciel clair, la lune veillait sur lui et lui murmurait sans bruit, juste au creux du rêve. « Tu peux dormir tranquille, petit Nino, ton corps sait maintenant. » Le matin suivant, Nino se réveilla et les draps étaient secs. Mais ce n'était pas cela le plus important. Le plus important, c'était que Nino se sentait fier, calme, confiant. Et quelque part au fond des bois magiques, un arbre aux racines argentées chantait doucement. « Merci, petit Nino, tu m'as appris à écouter. Et toi aussi, tu as appris à te faire confiance. » Après avoir pris son petit déjeuner en silence, Nino monta dans sa chambre et ouvrit son petit sac de voyage. Il y glissa son pyjama préféré, son doudou lapin évidemment, et même une brosse à dents toute neuve qu'il avait gardée pour une occasion spéciale. Il hésita un instant, puis alla chercher sur sa table de nuit la petite graine argentée que Gribuline lui avait laissée. Elle brillait encore doucement, comme si elle respirait. Nino la glissa dans une petite boîte en bois qu'il plaça délicatement tout en haut du sac, avec un sourire un peu fier au coin des lèvres. « Tu viens avec moi, murmura-t-il à son doudou lapin. Ce soir, on dort chez Louis. Et tu sais quoi ? Je crois que tout va bien se passer. » Il serra son lapin contre lui, puis regarda par la fenêtre. La lune n'était plus là, bien sûr, mais il savait qu'elle reviendrait. Elle serait toujours là, au bon moment, pour chuchoter ce qu'il fallait. Et pendant que le soleil montait dans le ciel, Nino descendit les escaliers d'un pas plus léger, le cœur rempli d'un nouveau genre de magie, celle de la confiance.